Good morning guys, breakfast ta. Mas nalipay siya diri. Unsa tayo ingon? Mas naggan sila kung dali na rice. Sige, mangita sa tayo. Let's scavenge. Manilang food. Bright side sila aning apart. Ready na nila daan nilang itlog bayo. Ikaw na lang magtimpla. Today's breakfast spread guys. Boiled rice with chicken, French toast, and waffle with maple syrup. With scrambled egg. This is soft-boiled egg para sa kong boiled rice with chicken. And kanike, gusto lang ako siya i-try. Pawn shop baked seafood with cream sauce. And let's eat! Nindot sa kay mo init yung tiyan mo. That's why. Morning damage guys. Damage. Breakfast damage. So guys, naanami sa asan ni what aron mag-rent mig uniform ay dili uniform. Gina-brainwash na ko sila mag uniform. 150 school uniform. And then inyuhang koan. The dress 100. Yeah. Mama, you can see myself first. With, Okay, we'll check ano first, na Mama. inyo? With Check na makeup na ba yan sa inyo? Uy, uniform lang ako ah. Ano mas mahal ako ah, guys? Nga, duha raman siya ka-piece. Inyuhan na pa mo yung mga jewelry ornaments. Bakit ako ginatanong yung mukha mo tindera dito? So, oh, cute jud siya, guys. Wow! Ang ayan nga, mag-inani or mura ko. Cute ka. Alin na nagtanaw na sila, guys. A few moments later. Ba, doon sa'yo nice ako mga color. Mag-change na daw ka. Pinaspasay ni guys. Ano sa'yo mas nice? Kani or kani? Kani. Soon after. So, naka-new balance. Pero ipan, pababa among shoes. Modili na afford ang shoes, guys. Naka-outfit na ko, guys. Magkuha na may ticket. Na dito ang ticket ay tag 200 baht. Nawala akong uniform dreams. Okay, mahal ang uniform, which is weird. Naka-package. Mamungod ang sikat. Diba, bad? Happy mo kaya? Agay no. Okay, take it in. Bigla. Water is included with the ticket.
Wala na may picture guys. Mo sakay mi og boat. Patabo. Bao ni siya guys. This one. Tag 10 para mo tabok. So, na daw pila. So, maglingkod sa mga Thai princess for the day. Medyo igang siya guys. Karon pa naman na feel. Ako ang personal assistant. Wow. I'm photographer for the day. Oh, unexpected. Na-discover ang talent. Wow, may talent eh. Na-discover ang talent ni Gia today sa photography. Kasi wala po siyang choice. Wala siyang choice kahapon. So Mga lang ngayon na. ginatawag na survival instinct, no? Magawa si mong needed skills in times Wala of siyang choice kuwan. kahapon. So na-master niya kahapon. See you sa guys, what for? Padulong mig what for. Kamera, kita ra siguro yung nakasanina dito, no? At least, 'di ba? 3 hours man, tapos kasya sa time, so why not, 'di ba? Balas. Dili siya glamorous. Wow, hindi siya aesthetic. Sige na lang. Anak man jud na. So, mo niya mo sakyan, guys. Mo ni lang abra diri, guys. Mo ni ilahang maigo ta upat. Dili no. Ay nami, guys. So, mga 5 minutes lang siya nga, utong-utong sa makina, guys. Sila, dali sila maulit ta. Ang kayo mo bayad, ihulog. Ay, na. Paano niya ang pier? Maganda nga yun yung sunset kasi di ba ginalight? What for pier? Dali na magbayad. Yun, boat fare, standby. Walking the streets of Thailand in our Tara na guys, welcome to Wat Pho. Oda, Wat Pho entry. Oo, ay samahan nilang entrance guys, 300. Based sa among naadtuan na. 50, 60, 80. Ibili na ako si Loisa. Pero it's fine. Nakato na siya dari before. Lahi-lahi sila naong no? This part of the temple reminded me of the Avatar The Last Airbender again, nga katong mga statues sa past avatars. Guys, na-lost na.
We're lost in translation. Dapat makaadto nami sa ano, sa sleeping Buddha kay hapit na mahuman na mong 3 hours sa rent. Baka may penalty ni ba? Dira tagi ka na ta bad. Ay bad, G. Diyan tayo galing. So, we're on the right track. Hi. Napami sense of direction, guys. So, familiar na siya. Familiar na ang road. Wala namin nagpanic. Ano ninyo? Dito tayo galing kanina. Outside Bangkok or border? Outside. Oh. No entry. No entry. No entry. Sai Luso, cover. Paano ba yan i-cover? Iikot mo natin dito. Thank you. Okay. Okay. Ha? Ay, sorry. Okay na. Ayan, paisa. Naatik mi sa layout sa ilang temple diri. We thought we were going in the right direction. Are we Pero not? naabot mi sa center sa At least na-discover nato dito, di ba? So, nangutana na lang jud mi sa guard. So, outside left ta guys. Testing our skills. Okay. Money on. Ayaw mo pag sapatos guys. Slip-ons lang. Or slippers. Actually, pwede. Huwag tolerance. Easy. May pero dili. No? Ako familiar naman siya, pero bakit? Ano na guys? Kanina pa ako nakita ng same layout. Pangita tag lusutanan na left. Dira daw be. Left, sabi ko pa right na ta. Left. Nag-left na, di ba? Tama naman ito left. Oh, pero straight na. Ha, road naman na. Oh, Pasingon. dili mag-as daw ta. Wala na ila in guard dira. Ngayon siya diri. Ano dito? Ha, dili. Wait, mag-as Pasingon ta. na, oh. Basin mauna. Sige, let's try. Hala, maura ni atong kadugayan kay nasaag ta guys. Same magod sila tanan. Ay, I think mauna oh, dira nga pagoda. Sure? Kanina yun din yung Ilang I think na na. Pila na ta kate. Makapsure siya niya ang sound. Oo. Okay pa rin ang sound. Oo. Be, mic test, mic test. Wa makadawag jud kakaron. Asa naman eh? Guys. Gani ino na to. Sorry, we lost. Ha? We lost. Natalo. Wanta, sorry, we got lost. Ito, familiar to guys. Oh, gikan na ta diri. So, kailangan maglusot pa ganun. Ah, okay. Sa nga mo ang landmark guys katong Buddha. Like aimless walking na tayo ba? Gani. We came with a plan, Asa guys. naman ito yung photograph memory? Gani, we came in with a plan, but we left without any. Ang ato ang sign na lang ani if daghag tao. Kabalo na ko nga ng daghag pila dito. Doon magod siya sa entrance. So niya, first siya nga wow. Guys, na yung balik mi sa naghuga. Guys, balik good ta dito tapos straight ta instead of going straight. Di ba ang recline ng Buddha natin? So at this point, medyo nag-red na akong face. So nag-start na ang rashes. Ayoko. Basta straight pa ta. Mga ta na. Mura may giatik. Dari mo na siya sa salida guys. Basta balihon na to itong sanina. So maunang nagagamit na ko sa portable fan ni Gia para ma-cool down ako akong skin.
Pakita na lang picture basis. Guys, muli na lang ni Diri tabi. Kikapoy na mi. Gina-mind trick mi sa sa place. Hindi pa ulit. Let's think siya namin. Open mo na Google Dapat Maps. may picture. Ay, bright. Sure ka? Tingnan na lang mo sa open na Google Maps. Sa mga Baka type dahil nakapin ang exact location. ng exit. Nandito tayo. No, opposite side. Pwede tayo nakapin. 3 minutes away. Pwede tayo nakapin. Wait lang. Hindi, 250 lang man yan. Head west. Head southwest. Sige nga. Ayun, Google Maps may sa temple, guys. Same din. Sa manong gina-same po nilag layout tanan. Uy, wala na lang dyan sila originality. Ito na. We are here. Saan tayo? Wala lagi Ayun. sila you are here. You are here. And then, Number Lord Buddha. Are, o 29 lagi. 29. Dara man tao. Tama Ay, si sorry. map. Dili man tao. Are, ang 29. Balik yun. Ano, balik na po to sa Queen nga shrine. At least, di ba na? Nalibot, Nalibot na to siya unintentionally. Ipalibot ta. tayo napasukan ng mga random. Once again, Google Maps has saved us. Naabot Thank you, namin. Google Maps. Naabot namin, guys. After almost 1 hour, naisipan na ako. Grabe na yun. Sa kaya niya siya paghimo. The only thing na nag-wonder ko, no, is paunsa ni nila gihimo na Buddha. Nagan kay tao, guys. It's so crowded. But very majestic of reminiscent of mosques. Ano niyang tiin, guys. Ano niyang tiin, guys. Tayo din eh. Nagtatagak sila, guys. Ano siya? For what? Ito yung si ChatGPT. So proud of us. Okay, nakagawas kami, guys. Thank you to Without a live Google, Maps. And nakakita pa rin eh, reclining Buddha. So all is well. Sige, bye!